No tang rinai no. Joto jon bwrwi khainai borokno mwswkno ang help khainai. Mane kok khai business khaina nangnai. Ani bektigoto, ang bektigoto hoite ang borokno sahajyo khainai. Borokno bebsa khai chuba, borokni songsar kaham khaina bagwi ang borokno chubanai. Ang bektigoto, sorkari babe ya, ang bektigoto chubanai. Business ni bagwi sudu bwrwi rokno tisanai. Agami dino bwrwi rokno tisanai. Sir, amo toma, toma sing mo elakani? 18 mora bisi, 45 mal jaga mo. Hachwkkhuri hatai bisiro tongnai Tiprasarok bahai tongbai uram uramno thangwi cherwi nai tongo Tipra Sakphai Montri Bikash Debbarma. Borokni hamkrai khaina bagwi sak sak yathek bai bachajak wngnani khlai manani bagwi. Amswk simiya rwng phwrwngni haikhuma rwng swrwngmani phan manwi kochok kotor khlainani bagwi belai kheno saktharino samung tangwi tongo Tiprasa amchairogo thangwi Tipra Sakphai Montri Bikash Debbarma. Obo twi kheno phasalo Teramura bwkhaste Mungia kami RD block bai khobjak Atharmura Hachwkkhuri o tongnai 45 mile amchaio Tiprasarok bai thangwi malaikha Tipra Sakphai Montri Bikash Debbarma. Amswk simiya borokni amchaio hukba khainairok bosong tongnai lukurok. Bahai tongbai, bahai chabai, borokni bwsa bwtwini lekha porano karibo borokni sakha tai rang puisa rang thong aji thani bwswk hamkrai wngkha, abono bo haino thangwi cherwi naikha Tiprasa Sakphai Montri Bikash Debbarma. Abo logi logi kami amchaini lukurok bai kokrok salaikha tai borokni jwngjalno khwnawi amchaini bwrwirokno sak sak yathek bai barsawi Mizoram, Manipur rokni hai bwrwirokno baniya thwngnani bagwi sak baithangni rang bai bwswk nangsa phalnok rwnairokno phalnok tangwi rwnai Tiprasa Sakphai Montri Bikash Debbarma. Bo saka, jeswk phano amchaini 45 mile o tongnai Tiprasarok nukhungo tabuk doctor, engineer nichingni chengwi kaham kaham lekha pora pori rwui kolok kotor khe tikhlaina nango. Haini bagwino bo obtwi hai kaham yapri sei tongo. Tamle lekha porani bisingtwi simino borok kolok kotor wngwi dopha hodani bagwi hamkrai samung tangwi mano. Aboni logi logi bo amchaini bwrwirokno nok nukhung ni logi logi rang puisa aji thani teibo kwrak khainani bagwino mwkhwtwng thaikwtwng tei kubuni manwi khwnwi phalnani bagwi phalnairok bo haino sak baithangni rang khibino tangwi rwnai hwnwi kok rwbukha Tiprasa Sakphai Montri Bikash Debbarma. Belai hambai joto media rokno. Ang tini sapungno gurina phaimani, ani bororok bai malaina phaimani, bwskango hangrai, bwskango bisi kwtal, aboni bagwino borok bai malaina phaimani. Ani imang tongmani, ani sopno tongmani, o 18 morani bororokno sikkito khainani, o 18 mora bororokno rang puisa gwnang khainani, ani onek dinni imang, onek songram khaikha bongni bagwi, andolon khaikha, borokno twi ang lama gerok kha, borokno twi onoson khaikha, borokno twi onek andolon khaikha, uroni bororokno twi, ani uroni 18 morani bororokno twi. Kisa swkang bo ang 45, yango 43 mile surungo thangkha Tripura bosti o. Pura 18 mora tini kurungna hwnwi ang phaimani, borok bai malaina phaimani. Kisu din swkang bo borok bai ang meeting khai phaikha. Gai uroni parani bwrwi rokno bebsa khairina bagwi, borokno nok tang rina bagwi open shed, open market shed already sanction wngkha. Hwnkhe borokno bebsa khaina bagwi ani nijoswni, ani honorarium, ani salary no hoite ang borokno je je khainai, business khainai, jara bwrwi rok bebsa khainai, mwkhwtwng phalnai, jekunu bebsa khainai, ani nijini hoite borokno ang rang chubanai, borokno rang sahajyo khainai, uroni bororokno rang puisa gwnang khaina nango, uroni bororokno sikkito khaina nango, uroni cherairokno sikkito khaina nango, rang puisa kwrwi khe sikkito khai maya, rang puisa kwrwi wngkha khe kuno agogwi maya, somajo protistito wng maya. Abono swkang bari rang puisa gwnangna nango. Aboni bagwino borokni je nangmani bwskango rubber bagan, thalik bagan, andros bagan, dugan, je je bebsa khaimani, chwlarokno khe auto, je je riwi bongno tisamani borokno khainai. Tei ang bong thani koikha je uroni cherairokno bwskangni bosoro komse kom 3 class, tara 2 pori tongnai, 3 o borti khainani, taklai tabuk jara 5 o porinai, 6 o borti khainani bagwi ang koikha, uroni student rokno bwskango Eklavya school o kaham school o pori rwui borokni life stand khaina bagwi, karon sikha sara chini dopha agugwi maya, business saka agugwi maya, aboni bagwi no borok bai tini malaiwi tabuk chwng borok dukan tangnani jagano chwng nailainai, bwskango chwng borok bai kok salaiwi bokni somosya no jotono somadhan khainai. Sir, oro bwswk family rok wngna? Motamuti o 45 molo 100-150 family tongo, jotono bigra, jotono kwrwi borok. Ha, jotono kwrwi borok, sikha dikha bo kom, borok nujan borok rok, sikha dikha bo school ni bebostha bo hamya, oroni borok rok aboni bagwi no rang puisa kwrwi mane no sikha dikha bebostha hamya, borok kaham kaham jaga pori rwi maya, Agartala pori rwi maya, Delhi pori rwi maya, ha, Bombay pori rwi maya, Kolkata pori rwi maya, puisa kwrwi ni bagwi no. Poisa tongkhe joto jaga no pori rwi mankhamu. Tini aboni bagwi no borokno bwskango poisa khainani bagwi borokno bibinno sujog subida riwi borokno poisa gwnang khainani bagwi no tini borok bai malai phai. Tabuk borok bai meeting mani pore jaga sok paikha, jaga selection khaikha, site selection khaikha. Sir, abo tamoni jaga naijakha? Mo dogan rinai sudu bwrwi rok. Sudu bwrwi. Only for bwrwi. Borok business khainai. Kebo hotel rinai. Kebo mwkhwtwng phalnai. Bibhinno business khainai borok. Khaiwi sabolombon wngnai borok. Bwrwi rokno sabolombon khe tisanai. Rang puisa gwnang khai rinai borokno. Nokni nukhungni sate sate business bo khainai. Norok nukhuna phatar, phatar hasteo, jemon Manipur, Mizoram rogo, Mizo rok bwrwi rok mang business khaio. Manipur bo bwrwi rok mang business khaio. Chini bwrwi rok no bo tabuk training khai tisanai business khainani bagwi. Bwskango bongno business khainani kaham khe khainai. Kaham khe khainai bile no business. Dogan rinai bile. Dogan rinai borok. Bibhinno business khainai borok, borokno rang puisa gwnang khai tisanai, sabolombon khainai. Sir, ani personal ni bagwi, personal ni hoite rinai bongno ang da. Acha sir, poila o je kai bwswk, mane khung bwswk phalnok rok, dogan rok oro tangjak? Borok bwrwi rok, jodi no 40 jon bwrwi rok, jodi no 40 jon je bwrwi rok, joto jon bwrwi khainai, mwswkno tang rinai no. Joto jon bwrwi khainai, borokno mwswkno ang help khainai. Mane kok khai business khaina nangnai. Ani bektigoto, ang bektigoto hoite ang borokno sahajyo khainai, borokno bebsa khai chuba, borokni songsar kaham khaina bagwi ang borokno chubanai. Ang bektigoto, sorkari babe ya, ang bektigoto chubanai. Business ni bagwi sudu bwrwi rokno tisanai. Agami dino bwrwi rokno tisanai. Sir, amo tama, tama sing mo elakani? 18 Mora BC, 45 mal jaga mo. Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase। পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road opposite Chowk বাজার। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন।